Ааспыт сылга дойду үрдүнэн «Точка роста» федеральнай программа элбэх оскуолаҕа киирбитэ. Үөһээ Бүлүүтээҕи Дмитрий Спиридонов аатынан төрдүс нүмердээх оскуола эмиэ манна хапсан, онтон тирэҕирэн цифровой бэчээт киинин тэриммитэ. Учуутал сатабылын туһанарга, оҕо дьоҕурун сайыннарарга саҥа тэриллэр ылан үлэ-хамнас тэтимнээхтик барар. Бэйуратыбыт диэн олонно эбии центр цифровой печати диэн тэрийбиппит. Тоҕо диэтэххэ, билиҥҥи үйэ ирдэбилинэн элбэх цифровой туох продукция таххар буолла. Онно специалистар көстүбүттэрэ миэхэ. Ол специалистар баар буоланнар ити кинилэргэ кинилэр туохтарынан хатабылларынан кинилэргэ хөп түбэһиннэрэн оборудование ылбыппыт плоттер уонна лазернай станок с ЧПУ диэн. Ол онон билигин продукция оҥоробут. Уонна баннердары бэчээттиибит. Уонна стендалары оҥоробут, маннык стендалары. Уонна ити лазернай станоктаах буолан араанай билии медицинскэй граннары уонна сувенирный продукцияны оҥорор кыахтанныбыт уонна билигин мини типография эмиэ бэйэбит эбии ылбыппыт, бэйэбит оскуолабыт бюджеттаах, ол иһин кыахтаах оҕуспут дьиҥэр. Ол типографияламмыт билигин ити эмиэ центр цифровой печати иһинэн үлэлиир. Онно ити журнал бэчээттиэхпитин сөп. Онно сотору кэминэн хайдаммыт твердый переплеттаах кинигэ көһөр гынабыт. Үөрэх управлениетын көҕүлээһининэн оскуола баазатыгар кэлэр үөрэх дьылыгар бэлэмнэнэн учууталларга, уһуйаан иитээччилэригэр табыгастаах буоллун диэн киһи тыынарыгар, саҥарарыгар мэһэйдээбэт, сирэйи бүөлээбэт көмүскүүр экраннары оҥорон саҕалаатылар. Оттон ирдэбил быһыытынан биһиэхэ масочный режим диэн, ол эбэтэр учууталларга бу курдук маскалар ирдэнэллэр. Маннык масканы 2 час буола-буолулар таҕан, ону ханаан көрүҥ, холуобун бэйэм эмиэ учуутал идэлээхпин, ол иһин араас толкуйдаан бараммын бу учуутал маннык айаҕын сабан турар буоллаҕына, оҕону кытары уже контагы сүтэр кини. Кини учуутал айаҕын, уоһун, уонна сирэй мимикатын булгуччу көрдөрүөхтээх оҕолорго ити биир. Иккиһинэн воспитателга эмиэ воспитатель маннык маскалы оҕоттон учууталтан кини эмиэ оҕо кыра оҕо буоллар балтараа хаста оҕолор куттаныахтарын сөп оччотугар бу оҕо уйулҕатыгар эмиэ охсууну биэриэх. Оттон бу экран үчүгэйэ диэн бу киһи айаҕын көрдөрөр, сирэйин мимикатын көрдөрөр, бииринэн тыынарга үчүгэй олох мэһэйдээбэт, туох да хуаҕан курдук көстөр бу экран. Уоннаттан кэтэргэ да дуубуна киһи төбөтүн хам туппат. Учуутал оттон уруокка чуордун 5 мүнүүтэ турар. Уонна сорох учууталлар мааскал ачыкалаах буолуохтарын сөп, онно эмиэ мэһэйдээбэт. Онон бары өттүнэн табыгастаах мааска эбит диэн бэйэм бу кэтэн турабын. Уонна оттон бэҕэһээҥҥиттэн мунньахтарга, улахан көстүүлэргэ маннык экраннаах сылдьабын. Олох удобнай. Көмүскүүр экран чахчы да киһи өр кэмҥэ кэтэригэр табыгастаах буолла. Онон аны күһүн балтараа тыһыынча кэриҥэ экран бэлэм буолан, Улуус туох баар учууталлара итиэннэ уһуйаан иитээччилэрэ маннык экранынан толору хааччыллыахтара. Василена Федотова, Дмитрий Абрахов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.